Pansit asin sinanlag ang pighatag na pamahawa ni Nanay Avelina kan Legazpi City para sa siyang mga aki kasubagong aga. Amay kaya da siya nagpabakalin sira sa merkado publiko kaya mayo siyang oras makapagluto. Alagad kung nalulugaran da siya, pigsisyerto niya man na masusustansyang pagkakan ang pigahanda niya sa iyang pamilya. Urug pang importante maray ang nutrisyon sa pagtalubo kan sa iyang mga aki. Perming, may vitamins ang aki, tapos ang pingakaon. So talagang maray para sa aki. Sa barangay San Andres naman kan Santo Domingo Albay ngani matawan ni mabaskog na salud ang kaakian, nagkakaigwanin feeding program, deworming asin pananaunin mga bitamina and health workers digdi. Mga lakda ngani matawanin kasimbagan ang malnutrisyon sa lugar. Paano sa mga aki, mapa good health, tapos maano pa ang andan matimbang. Sigun sa Development Management Officer 2 kan National Nutrition Council o NNC Bicol na si Mary Chris Buatis, sa pinakahuring talakan sa indang opisina kan nakalihis na taon, probinsya nin Masbate ang may pinakahalangkaw na kaso nin malnutrisyon. Katanduanes ang may pinakahalangkaw na bilang nin mga bansot asin sa mga kulang sa timbang. Probinsya naman nin Sorsogon ang may pinakahalangkaw na kaso nin kaakian na obese. Kaya kasabay sa selebrasyon kan ika-49 taon kan Nutrition Month ngunya na bulan, mas bigtatawan pa da ninad mahiwas asin hirarom na atensyon ang pagbusol sa healthy diet na mataong kasimbagan sa problema sa malnutrisyon sa riyon. Healthy diet gawing affordable for all. So, yung team po natin is nag-aim po na mag-promote po ng food and nutrition security na lahat po ng mga tao natin ay magkaroon ng access sa food and nutrition po sa murang halaga at ma-ensure po na ang lahat po ay magkaroon po ng access sa safe and nutrition food po at malaya po tayo sa hunger. Saro sa pigtatawan prioridad ngunyan kan NNC Bicol, iyon paghiras nin mga kaaraman sa mga magurang dapit sa food and nutrition security. We are encouraging the mass na mag-participate po sa kanilang mga LGUs, any programs or activities related po sa ating programang sa nutrition po. Then sa ating social media na mag-promote po ng ating Nutrition Month through advocacy din po. Laom kan opisina, lugod sa paagi kan mga espuersos kan gobyerno, mapara na ang malnutrisyon sa Bicol sa dapit na panahon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya.